Oga landlord. Na here you dey? My brother, man, I no go kill myself now. Wetin you want? I don dey find you since morning. I no know say na here you dey. Why you no wan pay me my house rent? Eh? I do bad thing put you for my house? You dey? Abeg, give me one week. Why you no wan pay me my house rent? What? Just give me 1 week. Since 5 years now, you dey owe me, you no wan pay. Just give me one. I don call my lawyer o. I don call my lawyer. Abeg, just give me 1 week o. Give me 1 week. Nothing like 1 week again. I don call my lawyer. 419 no be thief. It's just a game. Everybody dey play am. If anybody follow me, ah, my brother, I go chop am. National airport, na me get am. National stadium, na me build am. President, na my sister brother. He be the mugu. So my brother, I carry medicine come o. See, my brother, if you no get money to pay your landlord, I get the medicine. All you need to do na just put small one for drink, give am. Na person wey no get sense dey pay house rent. Eh! For me now, for 5 years, I never pay my landlord. I just put am small, give am. My landlord just dey misbehave. Abi? Na lie. I no go pay. Na lie. See, you see this one? Wait, make I show you. I wan buy that medicine. If you see this one, eh? If you give am your landlord, he go give you the house. My brother, I need that medicine o. Na my landlord. Yes, na you. Ah, guy, make I see. As we say, John 10 verse 69. Do not kill your neighbor. Praise. Na you. Na you. Landlord. So na you wan sell medicine give me, fake medicine. I dey preach the word of God. I go deal with you. I go deal with you. Get person wey go pursue am. Just dey come now, now, now. Dey come. Calm down, calm down. As I was saying, the God is my shepherd, I shall not. Someone wey carry our bag. Wetin? Na you cause am na. Landlord don chase us for house rent. See your shoe, carry am.